Welcome to Hornbill TV. Moi Adonai Re, apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Dunia te India tu one of the biggest consumer ase edible oil kha laga tu. Aro itya para tak central government hoile bi North East state aro Andaman and Nicobar Island te ekta focus kuri kena 10 lakh hectares itu takan identified kuri kena oil palm tu takan itu plantation hoile bi expand kuribole laga itu ekta target kuri kena itya ahi ase. To moikhan jana nisna itu sal National Mission of Edible Oils, oil palm koi kena takan mega oil plantation drive kuri kena itya sob North East states te itu takan encourage kuri kena farmers khan ke bi encourage kuri kena sorkar pra subsidy itu fertilizer nimite aro support nimite di kena ahi ase. Itya central government aro private corporates khan, private companies khan itu economic advantages nohoile bi benefits laga hi kotha koi kena itya farmers khan ke encourage kuri kena ahi ase. Kintu itu oil palm plantation laga disadvantages ki ase? Itu oil palm plantation kuri kena, cultivation kuri kena ahise koile, tai laga disadvantages ki ase, itu nakoi. Kintu benefits he, advantages, economic advantages he koi kena ahi ase. Ekta sawal tu itya yate all over India te hoi, itya state, central government pra itu mega oil plantation drive tu kuri kena ahi ase. Kintu bishi manu itu laga opor te bi itu against kuri kena takan itu oil plantation tu discourage kuribo lage koa laga bi bishi ase. Advantages pra bi disadvantages he bishi ase koa laga moikhan itya huni kena ase. Environmentalist nohoile bi itu experts khan pra koa hisab te oil palm plantation tu main tu tai laga disadvantages tu ki ase koile, itu oil palm plantation tu kurise koile tai pani bishi lage koi ase. Mane tai ek din te 200 to 300 liter itu pani, itu oil palm laga ghas tu pani lage. Aro takan koi ase ki specially North East te itu oil palm plantation cultivation kuribo karne tu itu thik jaga nohoi, thik mati tu thik nohoi koi ase. Mane takan koa tu hilly area, moikhan Nagaland state se tu hilly area he bishi ase, to eneka pahar khan te itu oil plantation kuribole laga tu itu thik nohoi, kile mane tai pani bishi kha nimite. To moikhan jana nisna North East te 4 moina, 5 moina hi pani gire. Aro bishi bhag tu moikhan itya thik time te pani nagira karne pani kheti tak bi kunba khan tu kuribole napari kena ase. To itu by chance pra itu oil plantation, oil palm plantation cultivation tu kurise koile, itu pani bi kumti hoi jabole laga, aro itu bi tai sustainability bi itu nathakibo nisna laga itu takan koi ase. Aro itu opor te oil palm plantation tu ghas tu pani, tai chemical fertilizer, pesticide khan bishi lage koise. Tate moikhan dawai di kena aro itu ghas tu palise koile main thing tu itu moikhan chemical fertilizers khan bishi chulai kena ahise koile mati aro pani bi itu bia kuri diye. Mane itu bia kuri dia opor te oil palm cultivation ghas thaka laga surroundings te dusra ghas khan tu aro dalibo napara hoi jai. Itu koi ase. Main tu disadvantages tu itu koa laga ase. Aro ekta concern tu deforestation. Mane itu oil palm cultivation kuribo nimite moikhan ghas bishi kati di kena tate deforestation bi hoi jabo. Itu opor te itya chiria khan hoile bi aro janwar khan bi itu ekta bi takan nathaka laga bi itu kumti hoi ja laga bi koi ase. To automatically moikhan environment nohoile bi moikhan itu forest khan bi kumti kuri di kena itu oil palm he sob loise koile tate itya economic advantages laga koi ase. To moikhan jana nisna 8, 9 years back moikhan Naga manu hoile bi kunba manu tu oil palm plantation tu kuri kena ahi ase. Kintu oil palm plantation kuri kena aha market nathaka nimite, yate oil machine kuri kena nathaka nimite, market nathaka nimite bishi manu tu itya loss khai kena ahi ase. Itya mega oil palm plantation kuri drive tu jai ase. Itya moikhan Department of Agriculture laga sources takan pra koa hisab te, itya state government tu Godrej itu Agrovet logote MOU sign kuri kena Dimapur te takan la nursery bi itu jaldi set up kuribole laga itu koi ase. Kintu ekta kotha tu ekta moikhan disadvantage, kile disadvantage laga bishi koi ase koile, itu oil palm tu tai After 5 years, 6 years piche te tai etu harvest kuribo pare. Harvest kura piche te 2 din mojote taikhan etu moikhan ulai kena etu oil mill te loi jabo lage koise. Nohoile tu etu 2 din piche te etu guti tu bia hoi jabo. To itya ekta kotha tu specially yate Nagaland te eku infrastructure bi nai. Aro etu piche te moikhan laga jaga tu moikhan sob manu bi jane, rasta bi bia ase, aro etu transportation nimite bi ekta bishi dangor disadvantage, ekta bishi challenges hobole laga ase. Moikhan hoi, ghor osor te thaka khan tu itya, ghor osor te mati thaka khan tu, kunba khan tu dali kena, oil palm laga ghas dali kena palibo pare. Kintu bishi dangor kuri kena bahar phale dali kena aise koile, etu ekta oil etu mill te loi jabole laga, tai 2 days mojote etu oil mill te loi janai koile sob bia hoi jabo. To moikhan laga, moikhan etu labor, moikhan kiman hajira dile na ase, moikhan etu profit napai na aro loss hoi jabole laga he. Itya kotha bishi koi ase. Itya etu National Mission of Edible Oils, etu oil palm laga mission tu taikhan etu specially Indonesia aro Malaysia laga taikhan etu success story jana piche te India khan bi etu laga footstep he follow kuri kena ase. To moikhan jana nishina itya Indonesia aro Malaysia tu largest etu edible oil produce kura laga tu dunia te tai jone highest ase. To para tak India hoile bi ekta nijor sustainability, etu food security thakibo nimite itya para tak specially North East states aro Andaman and Nicobar Island te focus kuri kena etu oil palm plantation cultivation tu taikhan etu increase kuri kena alag country pra import kuri kena nakha pra bi moikhan nijor laga desh te hi etu oil tu banai kena moikhan khabole laga he ekta icha kuri kena ase. Kintu tate benefits pra bi disadvantages laga he bishi ase. Etu nimite itya moikhan farmers khan, specially moikhan yate Nagaland te thaka khan, etu oil palm cultivation ghas lagai kena benefits bishi pabole laga ase na, na moikhan he bishi loss hoi jabole laga ase. Etu tu ekta moikhan ekta bhabibole laga itya ekta kotha ase. Kile mane central government aro private companies khan tu economic advantages he koi ase, hoile bi tai laga impact after 10 years piche te kinika hoi jabole laga ase, moikhan laga mati kinika hoi jabole laga ase, tate pra moikhan etu marketing kuri kena moikhan etu benefits pabo na nai, etu he moikhan ekbar bhal pra study kuri kena etu oil palm plantation hoile bi kuribole lage na nai, etu tu ekbar bhal pra study kuri kena moikhan jaile bishi bhal hobo. Enika khobor aro update kuri thakibo, sai thakibi Hornbill TV.